פיין. Okay. היינט, אונז זעמיר אנגעקומען ביז דא צו מ'האט גערעדט פון דוד המלך'ס ascend צו די מלכות, און די momentum ווי אונז האלטן דא איז מורא'דיג מורא'דיג הויך. ס'האלט אזוי הויך, שמואל ב' פרק י א. מ'האלט דוד'ס מצב בגשמיות וברוחניות איז אזוי הויך, אז בעצם פון דא איז נאר שייך אראפצוגיין, און דא קומט א turning point וואס פון דא גייט אלעס גיין בארג אראפ, און נישט נאר עס גייט גיין בארג אראפ, קיינער גייט קיינמאל נישט recover ן פון דעם. נישט נאר דוד גייט נישט recover ן דערפון, מלכות ישראל גייט קיינמאל נישט recover ן פון די זעץ וואס קומט אין די פרק. יעצט, די background פון די פרק איז די מלחמה וואס יואב פירט אין עמון. יואב פירט א גרויסע מלחמה אין עמון, און עמון אגב איז היינט האט נאך אלץ די זעלבע נאמען, עמאן. עמאן איז די הויפט שטאט אין Jordan היינט, איז דאס איז ווי עמון איז געווען, רבת בני עמון. על כל פנים, איז יואב פירט א גרויסע מלחמה מיט בני עמון, און דוד איז אין ירושלים. יעצט, דא געשעט די מעשה אין די פרק פון דוד און בת שבע, מען גייט, אוודאי גייט מען לערנען די מעשה בעיון רב, אבער פארדעם דארף מען אביסל ארויסזומען, און מען דארף אביסל פרובירן צו פארשטיין וויאזוי מען גייט צו צו אזא פרק, ווייל למעשה וואס שטייט אין די נביא איז אז וואס שטייט אין די נביא איז נישט קיין שאלה, meaning ס'איז נישט קיין שווערע פרק וועגן די ווערטער וואס שטייען און מ'ווייסט נישט וויאזוי מ'טייטשט עס, מ'ווייסט זייער גוט וויאזוי מ'טייטשט עס, און אין די נביא איז מבואר אז דוד המלך האט נכשל געווארן אין אשת איש, און in order to cover it up האט ער געהארגעט די מאן. Okay, דאס איז די מעשה וואס שטייט, און מיט די גאנצע צורת, די גאנצע מעשה און די וועג ווי ס'שטייט איז עס, עס איז נישט נאר א חטא פון גילוי עריות מיט שפיכות דמים, ס'איז א חטא פון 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 moral, די moral character פון א מענטש וואס טוט, וואס act אין די וועג ווי דוד act, ס'איז נישט נאר א עבירה, ס'איז completely ס'איז ס'איז געפערליך. ס'איז געפערליך אין יעדע אינזיכט. Meaning, אויב אויב מ'גייט אנהייבן אריינטראכטן אין די מעשה, די פאקט איז אז דא זיצט איינער וואס fight פאר דוד'ס מלכות. ער fight פאר אים. ער איז זיך מוסר נפש פאר אים. און בשעת מעשה דוד נעמט אים אוועק זיין ווייב, און וועגן ער קען נישט cover ן up פאר דעם שיקט ער אים און ער הרג'עט אים. כ'ווייס נישט, די מעשה איז איז אזוי איז בעצם אזוי low. אז דאס לייגט אריין יעדער איינער וואס לערנט די פרק אין א געפערליכע קאנפליקט. די קאנפליקט איז וויאזוי ליינט מען די מעשה. איז ס'דא בעצם צוויי general מהלכים וויאזוי מ'קען צוגיין צו די מעשה. איינס איז צו מאכן די עבירה א קלענערע עבירה, און די אנדערע איז צו מאכן דוד א קלענערע צדיק. Right? דאס איז לכאורה די צוויי מהלכים וואס מ'זעט, און וועגן דעם. דאס איז by default מענטשן אדער דאס איז? דאס איז ב okay so אין חזל איז דא צוויי מהלכים, איך ווייס נישט צו חזל איז דאס וואס איך האב יעצט described, אין חזל איז דא צוויי מהלכים אבער איך מיין חזל איז עפעס אנדערש. איך מיין בעצם דא דא א שאלה, די שאלה איז ווען מ'רעדט פון דיין רבי, מ'רעדט פון דיין צדיק, און דאס איז די ערשטע elementary שאלה וואס איז דא. און דו הערסט אזא מעשה, וויאזוי, וואס טראכסטו? עס קען נישט זיין. Right? ס'קען נישט זיין. איז אויב אויף דיין רבי קען עס נישט זיין, און אויב אויף די חפץ חיים קען עס נישט זיין, איז ווי קען זיין אויף דוד המלך? דאס איז די שאלה וואס bother ט יעדער איינער וואס ליינט עס די ערשטע מאל. און ס'איז נישט קיין wrong problem, ס'איז א ריכטיגע פראבלעם. ניין, סאו ס'קען נישט זיין אבער, meaning צו דו גייסט זיין honest, אזא זאך איז נישט נתפס בשכל אז די חפץ חיים וואלט געהארגעט איז morally bankrupt אז ער גייט הרג'נען א מענטש וואס ער קען זיך נישט מסדר זיין מיט. קל וחומר א מענטש וואס די סיבה וואס ער קען זיך נישט מסדר זיין מיט אים איז ווייל ער האט אוועקגעגאנגען מיט זיין ווייב בשעת וואס ער איז געווען אין מלחמה אים צו defend ן. יא, מען קען עס אפילו נישט הערן. so וועגן דעם איז דא געוויסע מענטשן וואס זאלן דיך זאגן הער מיך אויס, איך ווייס נישט, דוד המלך איז גרויס, און יעדער איינער וואס קוקט צו צו דעם און ער קוקט עס אן אויף אופן פון א עבירה, טוט עפעס wrong. די פראבלעם מיט דעם איז אז די נביא זאגט עס. יעצט נישט נאר אז די נביא זאגט עס, ווייל דאס די נביא זאגט קענסטו טייטשן וויאזוי דו ווילסט, אבער די נביא שרייבט עס אויף א געוויסע אופן, און די נביא וויל אז אונז זאל מיר וויסן אז דוד המלך האט געטון א געפערליכע עבירה, ווייל די נביא זאגט ער געזינדיגט, און די אייבערשטער געזאגט ער געזינדיגט, און דוד המלך האט מודה געווען אז ער געזינדיגט, און דוד המלך פון דא און אן ווערט נענש איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און ממילא ס'איז נישט אונזער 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 projection, אזוי זאגט די נביא, און איינער וואס וויל נישט ליינען די נביא זאל מען זיין געבענטשט און ער דארף נישט ליינען די נביא, אבער צו corrupt ן די נביא אז זאל fit ן מיט דיין אדזשענדע, דאס איז נישט קיין אויסגעהאלטענע וועג פון לערנען נביא. נאר וואס איז יא אויסגעהאלטענע וועג פון לערנען נביא איז צו לערנען די נביא ערשט און פארשטיין וואס דא שטייט, און נאכדעם דארף מען פארשטיין א געוויסע גרעסערע קאנטעקסט. meaning אזוי, די זעלבע צייט וואס ס'דא מענטשן וואס זוכן צו צו זאגן אז דוד המלך האט נישט געקענט טון אזא זאך און ממילא עכט איז נישט געווען דא קיין שום עבירה, איז די זעלבע זאך דא אנדערע מענטשן וואס האבן זייער ליב צו צוברעכן און צו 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 איז דא מענטשן וואס האבן א מורא'דיגע תאווה צוצוגיין צו צו מענטשן און זיי צו צוברעכן זייער זייער אין עברית זאגט מען צו שעכטן זייער פרות קדושות, זיי האבן הייליגע קי, צו צוברעכן זייער וואס איז הייליג ביי זיי. יא, ס'איז דא אייביג דער מענטש וואס וואס האט א עקסטערע הנאה צוצוגיין צו א קינד און אים זאגן אז די מעשה פון די גולם פון פראג איז נישט אמת, אדער די מעשה פון די בעל אקדמות איז נישט אמת. יעצט זיי ביידע זענען נישט אמת. אבער ס'דארף נישט זיין קיין מורא'דיגע הנאה פאר א מענטש צוצוגיין, meaning ס'איז דא א געוויסע תאווה וואס מענטשן האבן, דאס איז ביי דיך הייליג, דאס איז ביי דיך אה אה, זאלסט וויסן אז ס'איז שטותים, right? ס'איז דא מענטשן וואס האבן א עקסטערע תאווה צו זאגן okay, זעהסט? דוד המלך האט געטון א עבירה גרעסער ווי מיך, איך בין א גרעסערע צדיק פון דוד המלך. so, אונז, איך מיין אז ביידע פון די מהלכים זענען wrong, ווייל ביידע פון די מהלכים קוקן נישט אן נישט די נביא און נישט דוד המלך ווי מ'דארף עס אנקוקן. וועגן דעם מיין איך אז מ'דארף קוקן אויף די פרשה לכשעצמה, וואס וואס געשעהט דא, און מ'דארף עס אויך אבער קוקן אין די general קאנטעקסט פון די נביא אליין, אז סוף כל סוף די אייבערשטער האט נישט אוועק געווארפן דוד, און אפילו דוד האט געטון א געפערליכע געמיינע זאך, איז, און דאס האט ער זיכער געטון, איז די שאלה איז אבער, זעסט אבער די אייבערשטער האט אים ווייטער ליב, דו זעסט אז די אייבערשטער שפעטער ווען די נביא גייט describe ן אנדערע, די אייבערשטער זאגט פאר שלמה אויב דו behave סט און דו ביסט אזוי ווי דוד, איז דעמאלטס ביסטו גוט. I'm sorry? וואס איז דוד? דוד האט אזוי געזינדיגט, איז פארוואס איז ער, דוד איז אייביג די קעניג וואס מען דארף, you have to live up to his standard, ער איז די yardstick צו וואס יעדע קעניג גייט גייט אים זיך צוגלייכן צו, אויב ער איז געווען א צדיק אדער נישט, און דאס איז דוד. און ממילא מען דארף זען דוד אין די קאנטעקסט, מען דארף זען דוד אין די קאנטעקסט פון איינער וואס איז וואס האט געשריבן ספר תהלים, און ער שרייבט צמאה לך נפשי כמה לך בשרי, און איינער וואס זאגט ניין די אמונה און די בטחון און די און אלעס וואס מען האט געזען אויף דוד ביז יעצט, די fact אז אז ער די די אז זיין גאנצע לעבן שטייט ער לפני השם, זיין גאנצע לעבן האט ער איין שטרעבן און דאס איז ער זאל קענען ער זאל קענען ברענגען א משכן פאר די אייבערשטער און ער זאל קענען זיין פאר די אייבערשטער, די גאנצע מציאות פון דוד המלך, די אלע זאכן דארפן שטימען. so דו קענסט נישט דא קומען נעמען איין פרק און זאגן okay, דא האט ער געטון א גרויסע עבירה, איז א גרויסע בעל עבירה און finish. ס'איז שטותים, ס'איז wrong, meaning ס'איז wrong מצד די עצם מענטש, עס איז דא קאנטעקסט. so, וועגן דעם, אונז דארפן מיר אביסל לעבן מיט ביידע זייטן פון דער סתירה. מען דארף וויסן אז מען רעדט דא פון דוד המלך, און ווען מען רעדט פון דוד המלך רעדט מען נישט פון איך און דיך און א חבר אונזערע, מען רעדט פון איינער וואס האט געהאט א רוח השם וואס האט געברענט אין אים, מען רעדט פון א העכערע מענטש, און און פון דער וואס האט געשריבן ספר תהלים, און מצד שני, ס'שטייט וואס ס'שטייט, מ'קען דאס נישט טוישן. און איינער וואס קומט מיט א אדזשענדע אז וועגן עס איז דוד המלך קען נישט זיין אז ער האט געטון כך וכך, איז ער טאר ער טאר נישט, מ'קען נישט לערנען, ער גייט corrupt ן די טעקסט. so וועגן דעם גייען מיר דארפן אביסל צוגיין מיט ביידע פון די דאס. יעצט אין חזל בעצם איז שוין דא צוויי מהלכים. חזל איז דא איין רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. איינער וואס האט געזאגט אז דוד המלך האט געזינדיגט מאכט א גראבע טעות. יעצט רבי שמואל בר נחמני איז דא נאך א גמרא ווי רבי רבי דרשנ'ט די אלע פסוקים פון די מעשה פון דוד און בת שבע, רבי דרשנ'ט עס אז עכט איז נישט געווען דא א גרויסע עבירה, ווייל ס'דא געוויסע היתרים וואס דוד האט געהאט, און רב זאגט אז רבי ווייל ער האט געשטאמט פון שבט פון דוד המלך האט ער געזוכט צו פארענטפערן דוד המלך. so זעהט מען שוין בעצם דארט אליין א געוויסע לכאורה questioning די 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 מהלך. אבער על כל פנים די מהלך איז פשוט אוועקשטעלן די מהלך. די שאלה דא איז, איז דא איין שאלה צו בת שבע געווען אשת איש? ס'איז שאלה number one. און meaning אזוי, דא דא בעצם צוויי עבירות. ס'איז דא דא, די אמת איז, מ'וואלט געדארפט discuss ן די זאכן נאכן מ'לערנט די מעשה, ווייל אזוי וועט די עולם עס פארשטיין בעסער פון וואס מ'רעדט. אבער, אבער דאס האב איך געוואלט פשוט קלאר מאכן פארדעם, אז די די צוויי מהלכים, איינס פון זאגן כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, אז דא קען נישט זיין די עבירה וואס יעדער איינער מיינט ס'איז, ווייל מ'רעדט דא פון דוד המלך, דאס איז שוין דא פאר דעם א מקור אין חזל, ס'איז דא אין חזל אויך פארקערט, ס'איז דא א גמרא וואס איז מסביר די עבירה כפשוטו, און ס'איז דא כל מיני מדרשים וואס זענען מסביר די עבירות כפשוטו, און כל מיני ראשונים און אחרונים, ס'איז אייביג קענסט אדורכגיין די ראשונים און אחרונים און צעטיילן לכאן און לכאן, אז וויפיל וואס דו גייסט זאגן איז דא איינער וואס זאגט אזוי ווי דיך, די point איז נאר אז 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 איין זאך איז פסול, meaning אזוי, צו זאגן אז די עבירה איז נישט קיין אשת איש ממש, קענסטו זאגן. אזוי זאגט רבי שמואל בר נחמני. צו זאגן אז דוד המלך האט נישט געזינדיגט, און איינער וואס קומט, כאילו, עס איז נישט דא דא קיין חטא בכלל, און איינער וואס לערנט עס אין א אופן וואס יא, אדער איינער וואס לערנט בכלל איז דא די עבירה אז ער מאכט א mistake, די פראבלעם אין דעם איז אז דאס corrupt, דאס איז כאילו אז דו קומסט אן מיט א agenda צו דער וואס האט געשריבן די נביא, און דו זאגסט אים הער מיך אויס, ווי קענסטו זאגן אזא זאך אויף דוד המלך? ווייל נישט קיין חילוק וויאזוי דו גייסט מסביר זיין א פרשה, די נביא איז געשריבן געווארן פאר אונז, אונז זאל מיר עס לערנען, אונז זאל מיר עס פארשטיין, אונז זאל מיר ארויסנעמען דערפון געוויסע זאכן, יהיה מה שיהיה, אבער ס'איז נישט אז אונז קען מיר נעמען וואס אונז האלט מיר און עס ארויפלייגן דארט און נאכדעם ארויסנעמען וואס אונז וויל מיר ארויסנעמען, דאס איז סתם א rubber stamp. so וועגן דעם דארף מען לערנען די נביא, זען וואס די נביא לערנט אונז אויס, און נאכדעם זען ווי אזוי מען deal ט מיט דעם. וועגן דעם האלט איך די ערשטע זאך וואס מען דארף טון איז פשוט ליינען די פשט, וואס איז דא געשען אין די מעשה, און נאכדעם איז זען ווי אזוי מען deal ט מיט דעם. נעם איך א מינוט. so אפשר איז. לאמיר נעמען די מעשה. ויהי לתשובת השנה, ס'איז געווען די נעקסטע יאר פון די מלחמה, לעת צאת המלכים, ווען די קעניגן פלעגן ארויסגיין אויף מלחמות, ס'איז געווען א season וואס מ'פלעגט גיין אויף מלחמה, אין די ווינטער איז מען נישט געגאנגען אויף מלחמות, מ'איז געגאנגען spring time פלעגט מען גיין אויף מלחמות, איז דעמאלטס איז די איז דעמאלטס די מלחמה אין עמון האט זיך קיינמאל נישט געענדיגט, ס'איז נישט געווען קיין definitive victory אין די מלחמה אין עמון, איז וישלח דוד את יואב ואת עבדיו עמו ואת כל ישראל וישחיתו את בני עמון, זיי זענען פארדארבן I guess אלע פעלדער אין די ארום עמון, ויצורו על רבה, און זיי האבן געמאכט א א siege אויף די הויפט שטאט, ודוד יושב בירושלים. יעצט דוד איז נישט זיין, ס'איז דא again, ס'איז דא וואס דוד בעצם ס'איז דא געוויסע מלחמות וואס א קעניג איז געמאכט צו זיין, ס'איז דא מלחמות וואס א קעניג איז נישט געמאכט צו זיין. ווען מ'גייט אויף א war פון survival, דארט באלאנגט א קעניג צו זיין, ווייל ער, especially א קעניג אזוי ווי דוד, וואס האט, וואס איז א brilliant military strategist, איז ער איז זייער א important asset פאר א פאר פאר אזא מלחמה. אבער א מלחמה וואס איז א siege, וואס איז בעצם פשוט א מלחמה פון patience, דו have to wear down your enemy, דארפסט אים starve ן, דארפסט קליינע battles, א מלך האט נישט צו זוכן דארט, איז דוד המלך באלאנגט נישט דארט. דוד המלך זיצט אין ירושלים, ויהי לעת הערב, עס איז געווען ביינאכט, ויקום דוד מעל משכבו, און דוד איז ארויס פון בעט, ויתהלך על גג בית המלך, און איז ארויף אויפן דאך. וירא אשה רוחצת מעל הגג, און פון די דאך זעהט ער, ער האט דאך א הויכע הויז, ווייל ער איז דער קעניג, ס'האט א הויכע פאלאץ, ער קען אריין זעהן אנדערע מענטשנ'ס הייזער, איז ער זעהט פון זיין דאך א אשה רוחצת, זי וואשט זיך, ואשה טובת מראה מאוד. וישלח דוד, וידרש לאשה, ער האט געוואלט וויסן וואס די מעשה מיט די פרוי. ויאמר, הלא זאת בת שבע בת אליעם אשת אוריה החתי. דאס איז בת שבע בת אליעם, זי איז א אשת איש, איר מאן איז אוריה החתי. דוד המלך ווייסט גוט ווער אוריה החתי איז, ווייל דוד המלך האט געהאט א elite group פון 37, עטליכע און דרייסיג, איך געדענק נישט פונקטליך, עטליכע און דרייסיג. Commandos basically, און אוריה החיתי איז געווען איינער פון זיי. So דו רעדסט פון זייער א קליינע group פון מענטשן, פון זייער זייער high level סאלדאטן, גיבורים, די נביא רופט זיי, און דו זעסט אז זיי זענען גיבורים ווייל יעדער איינער איז אויסגערעכנט ביים נאמען, און אוריה החיתי איז איינער פון זיי. So דו רעדסט פון זייער א high level officer, soldier, און דאס איז זיין ווייב. וישלח דוד מלאכים ויקחוה, און דוד האט געשיקט שליחים און מ'האט איר גענומען, ותבא אליו און זי איז געקומען צו די פאלאץ אריין צו דוד, וישכב עמה, און ער איז געווען מיט איר, והיא מתקדשת מטומאתה, און זי האט זיך דעמאלטס געהאט מטהר געווען פון איר נידה, basically איז געווען א נידה, קען זיין דרך חצות refer ט צו דעם, אדער יא אדער נישט, אבער על כל פנים זי איז דעמאלטס ממש יענע תקופה האט זי זיך געהאט מטהר געווען פון נידות. גערעכט, יענע צייטן איז נישט קיין נפקא מינה, יענע צייטן דארף מען anyway זיך זיין טהור ווייל ווייל טומאה וטהרה און אלעם, אבער וואס איז important דא צו וויסן איז, פאר די נעקסטע part אין די מעשה איז זייער וויכטיג צו וויסן, אז ווען איר מאן איז ארויס פון שטאט האט זי נאך געהאט איר cycle. ותשב אל ביתה, בקיצור זי איז געווען מיט דוד פאר די נאכט און זי איז אהיים געגאנגען אהיים. ותהר האשה, און זי איז געווארן מעוברת, זי איז געווארן pregnant. ותשלח ותגד לדוד, זי האט געשיקט, למעשה איז א flop, ס'איז א פאשלה דא, איז דא געשען א פראבלעם, און זי האט געשיקט פאר דוד, ווייל דוד איז, עס איז זיין פראבלעם, meaning ס'איז איר פראבלעם קען זיין, אבער ער האט דא א גרויסע issue. ותאמר הרה אנכי. פיין. וישלח דוד אל יואב, שיקט דוד א שליח צו יואב, שלח אלי את אוריה החתי, שיק מיך אוריה החתי. וישלח יואב את אוריה אל דוד, ויבא אוריה אליו וישאל דוד לשלום יואב, ולשלום העם, ולשלום המלחמה, וואס מאכט יעדער איינער, וואס מאכט יואב, וואס מאכט די מלחמה, זייער א easy conversation. ויאמר דוד לאוריה, רד לביתך ורחץ רגליך, גיי אהיים, זאג העלאו פאר דיין ווייב, וואש דיך די פיס מיינט basically, go spend the night אינדערהיים. ויצא אוריה מבית המלך ותצא אחריו משאת המלך, און דער קעניג האט אים געגעבן עפעס זאכן אויכעט אהיימצונעמען. וואס וויל דוד המלך דא? וואס וויל ער? פארוואס שיקט ער אים אהיים? דוד וויל א cover up, יא? ער וויל אז מען זאל קענען מיינען אז ס'איז זיין, אז ס'איז זיין קינד. וישכב אוריה פתח בית המלך את כל עבדי אדוניו. אוריה איז נישט אהיים געגאנגען. פארוואס איז ער נישט אהיים געגאנגען? איך בין נישט זיכער. יש אומרים, ער האט פארשטאנען פארוואס דוד וואס דוד האט געוואלט. ס'קען זיין, okay, לאמיר לאמיר אביסל דאס און מ'גייט צוריק קומען. ווי איז ער געשלאפן? וישכב אוריה פתח בית המלך את כל עבדי אדוניו, צוזאמען מיט עבדי אדוניו, מיט מיט די עבדים פון די קעניג. ולא ירד אל ביתו און איז נישט אהיים געגאנגען. ויגידו לדוד לאמר לא ירד אוריה אל ביתו און איז נישט אהיים געגאנגען. ויאמר דוד אל אוריה, איז דוד האט אים אריינגערופן, הלא מדרך אתה בא, קומסט פון די וועג, מדוע לא ירדת אל ביתך, וואס גייסט נישט אהיים, כאילו דוד care ט פאר אים. ויאמר אוריה אל דוד, הארון, די ארון, וישראל, און כלל ישראל, ויהודה און שבט יהודה, יושבים בסוכות, זיי שלאפן אין tents אין א war zone, ואדוני יואב, און יואב מיין דזשענעראל, ועבדי אדוני, און די עבדים פון די קעניג, על פני השדה חונים, זיי רוען אויף די גרויסע פעלד, ואני אבוא אל ביתי לאכול ולשתות ולשכב עם אשתי, און איך וועל אהיים גיין און עסן עסן און טרינקען און אפילו און אפילו זיין מיט מיין ווייב. חייך, איך שווער אין דיין לעבן וחיי נפשך, אם אעשה את הדבר הזה אויב איך גיי טון אזא זאך. ויאמר דוד לאוריה שב בזה גם היום ומחר גם היום ומחר אשלחך. זאגט דוד you know what, okay no problem, בלייב דא, מארגן וועל איך דיך צוריק שיקן צו די front. וישב אוריה בשלום ביום ההוא ממחרת האט זיך געזעצן דארט. ויקרא לו דוד די נעקסטע טאג ויאכל לפניו וישת וישכרהו, דוד האט אים אנגעטרינקען. ויצא בערב לשכב במשכבו עם עבדי אדוניו, ס'איז נישט געלונגען, ער איז ווייטער צוריק געגאנגען שלאפן דארט עם עבדי אדוניו, ואל ביתו לא ירד. ויהי בבוקר, ויכתוב דוד ספר אל יואב, דוד האט געשריבן א בריוו צו יואב דער דזשענעראל, וישלח בידו, וישלח ביד אוריה, און האט עס געשיקט ביד אוריה. ויכתוב בספר לאמור, הבא את אוריה אל מול פני המלחמה החזקה, ברענג אים צו די forefront פון די מלחמה, ושבתו מאחריו, און נאכדעם abandon אים אויף די battlefield, והניקהו ומת, זאל ער שטארבן דארט אליין. זאל זיך דא אפשטעלן? okay, מ'קען דא מאכן stop number one. ערשט, לאמיר זען, לאמיר אנהייבן פון אנהייב. וואס איז בת שבע'ס חלק דא אין די גאנצע זאך? האט זי דא עפעס געטון? איז זי אים provoked? יש אומרים אז יא, איך האלט אז ס'איז נישטא קיין ראיה אין די טעקסט צו זאגן אז זי האט עפעס provoked דא, זי מעג זיך וואשן ביי זי אינדערהיים, זי וואלט געדארפט צומאכן די פענסטער, קען זיין, נישטא קיין ראיה פון דעם, איך האלט נישט אז מ'דארף איר blame ען דא אויף עפעס, especially אז דאס קוקן אויף די vocabulary וואס די נביא נוצט, שטייט וישלח, וידרוש, וישלח, וישכב, אלעס רעדט מען דא פון דוד, דוד איז די active דאס, יעצט זי האט נישט קיין צוויי ברירות בעצם, דאס איז די אמת, די אמת איז זי האט נישט קיין צוויי ברירות, זי האט נישט דא קיין צוויי ברירות, און זי האט נישט קיין צוויי ברירות, אבער איך האלט נישט מען דארף איר blame ען, יעצט. יעצט פארוואס עס שטייט אז היא מתקדשת מטומאתה, יש אומרים צו זאגן אז דוד האט איז נישט נכשל געווארן אין א נידה, לדעתי איז עס א גאנץ א מאדנע זאך צו זאגן, מען רעדט דא פון א אשת איש, אין די אין די אין די נישט נאר א אשת איש, מען רעדט דא פון זאכן וואס זענען אזוי problematic פון א moral point of view, אז די fact צו זי איז געווען א נידה אדער נישט איז לכאורה ממש נישט די נושא. נאר וואס קען יא זיין איז אז פארקערט, ער וויל דא אוועקשטעלן אז אוריה ווייסט אז ס'איז נישט ס'איז נישט זיין קינד. יא, meaning מ'קען פאר קיינעם נישט פארקויפן אז ס'איז שוין געווען ווייל זי איז מתקדשת מטומאתה. so דאס מיינט אז at this point איז זי נישט מעוברת. יעצט, ס'איז דא דא צוויי חלקים, דריי חלקים. ס'איז דא די עבירה, okay, לאמיר עס צוטיילן די מעשה אין דריי, אין פיר אפשר. ס'איז דא די עבירה, ס'איז דא די attempt, די attempt פון די cover up, ס'איז דא וואס איז געשען ווען ער האט געזען ער קען די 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 execution order, וואס דאס איז עס האט שוין נישט געקענט מאכן די cover up, און נאכדעם איז דא וואס איז למעשה געשען וואס איז נישט געווען פונקטליך ווי די execution order, דאס גייען מיר זען. און נאכדעם, דאס איז על כל פנים די מעשה, דאס איז פרק י א, דאס איז די אין פרק י א, פרק י א איז ערשט די מעשה, די cover up, די נישט געלונגענע cover up, און די און למעשה דאס וואס דוד האט געהייסן און נאכדעם וואס יואב האט געטון. so דאס איז בעצם די מצב פון די עבירה, ס'איז נישט דא צופיל דא צו מ'קען okay so לאמיר חזל זאגן אז כל היוצא למלחמת בית דוד כותב גט כריתות כותב גט כריתות לאשתו דאס מיינט אז וואס זיי פלעגן טון יענע צייטן איז אז איינער וואס איז ארויס אין מלחמה האט פארדעם, אפשר גייט ער שטארבן, אפשר גייט ער פארלוירן ווערן, מ'גייט נישט וויסן ווי ער איז, אפשר גייט ער שטארבן און האט נישט קיין קינדער און זיין ווייב דארף חליצה און נישט געווען ברידער. צו פארמיידן אלע problems פלעגט ער געבן זיין ווייב א גט, על תנאי, אז אויב איך קום נישט צוריק, אויב איך survive נישט די war, זאלסטו מיין גט למפרע. okay? so ממילא עט אויסקומען אז נאכדעם וואס ער איז געהארגעט געווארן צום סוף, איז זי למפרע נישט געווען קיין אשת איש. יעצט ווען חזל זאגן דאס, לכאורה מיינען זיי נישט דא צו מאכן די עבירה קלענער, ווייל איך זעה נישט קיין גרויסע נפקא מינה דא אין די עבירה, פיין ס'איז א עבירה פון אשת איש, יא עבירה פון אשת איש, קען זיין א חשוב'ע נקודה, אבער ס'איז א technical part און א ריזיגע moral flaw וואס מען רעדט דא, again די focal point דא, אהההההה, די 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 point דא, די point דא איז נישט די עבירה דא פון אשת איש אדער נישט? ווייל לאמיר זאגן ס'איז טאקע נישט געווען קיין אשת איש, אבער איך פרעג דיך, דו פילסט אזוי פיל בעסער יעצט? meaning, ס'איז כאילו דו האסט vindicated דוד יעצט אז טאקע איז נישט געווען קיין אשת איש, אבער אזויפיל יא, אז כדי צו מאכן אויס אשת איש האט ער גענומען א innocent מענטש און האט אים געהארגעט. so, האסט גענומען א innocent מענטש און געהארגעט כדי ס'זאל נישט זיין קיין אשת איש. פיין, איז דא א שטיקל תורה וואס זאגט, למעשה מחלוקת אין גמרא, אז אים איז געקומען צו שטארבן. פארוואס איז אים געקומען צו שטארבן? ווייל ער איז געווען א מורד במלכות, ווייל דוד האט אים געזאגט צו אהיים גיין און ער איז נישט אהיים געגאנגען. so, ערשטנס איז זייער א שוואכע מורד במלכות, און אפילו עס איז יא א מורד במלכות, איז ווייטער, עס איז א מורד במלכות ווייל דו האסט אים, you basically led him down that path. איז, איז, יא, עס איז נישט, עס איז, עס איז א unfair מורד במלכות. ס'קען זיין technically איז עס, fit עס אריין, again, אזוי ווי technically fit עס אריין אין די bracket אז עס איז נישט קיין אשת איש, איז technically איז ער א מורד במלכות. אבער אין די נביא ווערט נישט נתפעל פון אלע היתרים, ווייל זעסט דאך די נביא treat עס כאילו לא, וועגן דעם האלט איך אז ס'איז עכט נישט אזוי ווייט קיין נפקא מינה, אפילו אויב מ'וועט זאגן אז טאקע ס'איז נישט געווען קיין אשת איש, און אפילו דו זאגן אז ס'איז טאקע געווען א מורד במלכות, ס'טוישט נישט קיין כי הוא זה פון די עצם פון די מעשה. די מעשה איז ווייטער געשריבן געווארן אין א אופן אן די היתרים, ווייל די נביא האלט נישט אז די היתרים זענען גענוג אז זיי זאלן compensate ן אדער they should make up פאר וואס איז דא געשען און וואס מ'האט דא געטון. און ממילא איז אונז again אין די ראשונים איז ווייטער דא צוויי מהלכים, אין גמרא איז דא צוויי מהלכים, די גמרא פרעגט אז ס'דא הלכה אז א פרוי וואס איז געווען מיט א אשת איש, די הלכה איז אזוי, א אשת איש וואס האט וואס איז געווען מיט א צווייטן איז זי אסור איז זי אסור אויף איר מאן, איז איר מאן דארף איר גט'ן, אזוי איז די הלכה, יא? איז יעצט פרעגט די גמרא בת שבע נאכדעם די ענד פון די מעשה האט חתונה מיט דוד, יא, דוד, משה שלמה המלך'ס מאמע איז בת שבע. איז די שאלה איז, ווי אזוי איז דוד, ווי אזוי איז געווען מותר פאר דוד? אזוי פרעגט די גמרא. ענטפערט די גמרא צוויי תירוצים. ערשטנס, בת שבע איז נישט געווען, בת שבע איז געווען א אנוסה. זי איז געווען א אונס. קיינער האט איר נישט געפרעגט. זי איז געווען די, meaning ס'איז דא דא א קעניג. א קעניג דארף נישט קיין gun צו מאכן א מענטש א אונס. די הלכה איז א אונס איז מותר, חוץ ביי א כהן איז א אונס מותר. איז וועגן דעם, זי technically פאר דוד, meaning, די הלכה איז, I'm sorry, די הלכה איז, די הלכה, די הלכה וואס איך האב געזאגט איז אמת, אבער די אנדערע הלכה איז זי איז אסור לבעל ולבועל, זי איז אסור סיי פאר איר מאן און סיי פאר דער וואס האט געזינדיגט מיט איר. איז די גמרא פרעגט, דוד למעשה האט געזינדיגט מיט איר, איז וויאזוי איז דוד געווען מותר? איז די גמרא צוויי תירוצים, אדער ווייל זי איז געווען א אנוסה, again אזוי ווי איך האב געזאגט א אונס דארף מען נישט קיין gun אין קאפ, א אונס, די קעניג איז גענוג א אונס, און צווייטנס ווייל כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה איז עכט נישט געווען קיין אשת איש, די אנדערע תירוץ וואס די גמ' וואס אונז האבן פריער געשמועסט אז עס איז געווען א גט על תנאי. so דו זעסט דא שוין אין חזל איז דא צוויי פערספעקטיוו דא צוויי perspectives אין דעם אליין, און אין אלע ראשונים וועסטו קוקן אז ס'דא ראשונים וואס לערנען אזוי ס'דא ראשונים וואס לערנען אזוי, ס'דא אריכות אין אברבנאל און אין מלבים און איידעם פון רשי. כהנה וכהנה וכהנה איז דא אריינצוגיין אין אלע שיטות ראשונים און אחרונים עד היום הזה פונקטליך וואס די עבירה איז געווען וויאזוי די עבירה איז געווען אבער again איך האלט אז all this notwithstanding איז בעצם נישט אזוי ווייט נוגע און דאס איז דאס איז יענץ יעצט זאל מען מנין שוין? יעצט לאמיר פשוט נאך איין נקודה. האט אוריאל געוויסט אדער נישט? פארוואס גייט ער נישט אהיים? so ס'קען זיין, צו זאגן ער האט געוויסט אנהייב, ס'זעט אויס אזוי, צום סוף ווייסט ער זיכער. די adamant refusal פון נישט גיין ווען די קעניג אליין זאגט דיך אהיים צו גיין, ווען דער קעניג בעט זיך ביי דיך, ער זאגט, נישט דא קיין שום סיבה אין די וועלט, נישט דא קיין שום patriotism אין די וועלט וואס קען מסביר זיין פארוואס א מענטש זאל, דאס איז געהאקט אין קאפ. די די גאנצע וועלט איז דאס, לאמיך האבן. okay, פאר וועם fight סטו? דו fight סט פאר דעם מלך, יא? דו גייסט נישט אהיים. עס איז זיכער אז at that point ווייסט ער שוין וואס איז געשען, און ער האלט נישט ביים cover ן up די מעשה דא. נאר אין אנהייב קען זיין וואס איז געשען אזוי, אונז האבן דאך געשמועסט אז דוד האט געהאט א elite combat force. איז די חברה פלעגן זיין אין די פאלאץ, זיי זענען געשלאפן דארט מסתבר צו זאגן, איז וואס איז געשען איז אזוי, ער ער איז נישט אהיים געגאנגען ווייל ער האט געפילט עפעס איז funny, וואס רופט מען מיך דא אהיים אינמיטן מלחמה, פארוואס? איז מילא ער בלייבט דארט מיט זיינע boys, יא, איז זיי, זיי האבן דאך געזען וואס איז דא געשען, נישט נאר זיי האבן געזען, זיי זענען געווען די וואס האבן מיר אהער געברענגט. יא, meaning אזוי, דוד בעצם, מען גייט רעדן דערפון ביי די נעקסטע שיעור, די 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 וועג, א גרויסע חלק וואס זעט אויס די עצם די שורש פון די עבירה דא איז די recklessness. האט אפילו נישט attempted צו cover ן up וואס דא געשעט אין די first point. ער האט געשיקט מענטשן, דאס וואס מענטשן, דאס וואס, קוק, גיי צו די אנהייב. וישלח דוד וידרש לאשה, האט געפרעגט, וישלח דוד מלאכים ויקחהו. וישלח דוד אל יואב שלח לי את אוריה החתי. יא? איין מינוט, מ'האלט נאכנישט דארט, מ'האלט נאכנישט ביי די end. ס'שטייט כל מיני זאכן, ער שיקט שלוחים, ער קומט, מ'ברענגט, ער זעהן ווייטער נאכאמאל און נאכאמאל. ער שיקט, ער שיקט אהער, ער שיקט אהין. ער איז געפערליך reckless, ער attempt אפילו נישט דא צו גיין. איז די אלע חברה דא אין די פאלאץ האבן אלע מיטגעהאלטן וואס איז געשען, און מסתם אלס גוטע friends, loyal friends, האבן זיי אים געזאגט פונקטליך וואס דא גייט פאר. איז מילא ער געשלאפן איין נאכט דארט מיט זיינע חברים אין די אין די פאלאץ, און די נעקסטע טאג ווען דוד פרעגט אים זאגט ער גיי אהיים, דעמאלט זאגט ער שוין בשום אופן איך גיי נישט אהיים. לכאורה דאס איז וואס איז געשען. איז דא אין דעם א געוויסע פגם, א געוויסע מורד במלכות? יא. ווייל די קעניג זאגט איך גיי אהיים, גיי אהיים. מצד שני אויב ער האט געוויסט, איז פאר יעדע זאך איז דא א גבול. אוודאי קען זיין איז ער א מורד במלכות אבער. ער איז נישט מחיוב דא צו cover ן up דאס. איז יעצט, נישט נאר דעם, ס'איז דא געוויסע פליקט לכאורה וואס ער פארט דא אריין פאר דוד, ער זאגט אני אבוא אל ביתי לאכול ולשתות ולשכב עם אשתי, כאילו נישט ווי דיך וואס דו האסט יא געטון אזוי, אז אונז אלע שטארבן פאר דיך אויף די front, און בשעת וואס אונז שטארבן אויף די front, זיצטו דא און דו עסט און דו טרינקסט און ולשכב עם אשתי, און דאס, לכאורה איז דאס ווייטער א געוויסע, א געוויסע, דאס וואס ער וויל דא זאגן פאר דוד. איז. למעשה גייען מיר זעהן אז די מעשה גייט נאך ווערן אסאך ערגער, אונז דארף מיר דא stop ן פאר היינט, אבער יעצט האט עס פארשטאנען וואס איך האב געמוטשעט אביסל פארדעם, ווייל יעצט בעצם קען מען קען מען בעצם פארגעסן אז מען רעדט דא פון דוד המלך, דאס איז די פראבלעם, ווייל מען ליינט די פסוקים איז דאך אזוי געמיין, meaning ס'איז נישט געמיין פאר א נארמאלע קעניג, ווייל דאס איז וואס קעניגן טוען א גאנצן טאג. אבער פאר א קעניג וואס שרייבט תהילים, וואס אונז זאגן מיר האלב פון אונזער דאווענען איז יעדן טאג האלב פון דערפון איז תהילים וואס דוד המלך האט געדאווענט, און און אונז דאווענען את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח וקיימנו תורה ומצותיך, דאס איז און מ'דארף מ'דארף פילן די פראבלעם דא. meaning איינער וואס זאגט okay no problem, ס'איז corruption און ס'איז דאס, ער רעדט נישט פון דוד המלך, די פראבלעם איז אז ווי געמיין און ווי terrible די מעשה איז און ס'איז, מען דארף האלטן אין קאפ אז ס'איז דא דא א context פון דוד המלך און דאס גייט מען דארפן האלטן אין איין צוריק קומען צו, און מען גייט דארפן ממשיך זיין מארגן, אבער על כל פנים איז דאס האבן אונז געזען היינט על פי plain די פשט, און. און ווייטער אונז האמיר געזען אז ס'קען זיין אז דא, ס'איז דא, נישט ס'קען זיין, ס'איז דא מהלכים אין גמרא וואס לערנען אז ס'איז נישט ממש געווען א אשת איש ווייל ער האט געהאט געשריבן א גט, און עס איז געווען א געוויסע טענה אין מורד במלכות, אונז האמיר געזען די טענה פון מורד במלכות איז אביסל מבאר אין די פסוקים, ער איז א שטיקל מורד במלכות, אבער again די זאכן לכאורה מאכן נישט די עבירה דא, זיי טוישן גארנישט. און אונז גיימיר דארפן deal ן מיט דעם. בכובד ראש. so דאס וועט מען זעהן אם ירצה השם מארגן ווייטער.